vona ti-performances ta Dumisani Baloyi hi xitalo. Xava thikithi u ta yi vona hi ti 24 ta September at the rest tani ku nga ta ku tlangeliwa yini Heritage Day. Na mamukele eka Botany Nation channel, maamukelo mina Peace of the Nation ku la ka Shaka. Mwini msungula hi mahungu mo tsakisa ne. Land of Blood ya vuya eka TV. Yi vuya aka SABC 2 hi season 2. Yi ta sungula hi ti 1 ta November or yi ta vuya hi ti 1 ta November 2021. Xi ta nghena hi 9:30 after mbango Monday to Wednesday. Okay. Siku ra 23 leri ri nga makiwa hi magaza wow. Hikuva kuma album ya Benny Mayengani leyi nga chiwa ku tiko ra hina. Se ni like countdown ku tsale 5 days if not 4 days. During the week hi vone ku huma snippet, hi vona ku huma track list, hi vona ku huma album cover. Leswi komba ku album se yi ready, yi nga no huma ku ri kahle kahle yi selele hi nkarhi na siku ntsena ku yi huma. So a swi tiva ku va ka gaza wow hi yimeli that album ku yi huma, hi ta twa ku yi khomela yini. Lexi ni nga xi vona nyana hi album leyi i nga ri this time a ku na beef sweswi. Hi nga tivi ku loko se ya fika hi ta swi twa njhani, hi ta twa yini. A yeni ya languta ku album ya Benny Mayengani ya onha yini loko yi fika aka game. A swi ta ku loko Benny Mayengani a humesa album ya yena, ti-album hinkwato a ta ha twali ngopfu or a ta ha twali, cause loko mo cheka minkarhi yo tala hi December loko u jikela hala Benny Mayengani wa jikela hi Benny Mayengani ku va ku nga humesangi Benny Mayengani a ri one. So a yeni ya vona ku u ya pfalela okay u ya a ya onha yini loko a fikisa album ya yena. Ma vona loko Benny Mayengani a ya humesa album ku ri ti-album hinkwato leti ti nga ta huma hi November na October November a ti nge twali hi ku ta ku humini album ya Benny Mayengani. Loko mo cheka kahle Benny Mayengani hambi u humesa hi January, album ya yena yi ta dominate the whole year ku fika hi December. So Benny Mayengani u prove khale point se a stick aka December, a humesa hi December ntsena, a nyika van'wani chance ku va kota ku twa ina vona. Hi sweswo mina a ni khomela swona namuntlha. Ni kombela mi nga rivali ku subscribe. Peace, love and happiness. Na mi rhandza. Sure.